buangh mbuo kaaix muoz-doic, ih hnoi yie mbuo aengx gaeqv duqv diqv dien ndie daaih yiem naaiv zingh dorng pai. Pai daaih ih jiex hnoi zoux ndie. Mv zungh ndie se heuc zoux yangh dangh nor. Duqv maaih deix maaih norm mbuo se heuc nyungc orv. Hnangv nor hnangv. Yangh dangh za'gengh ninh nyei naaiv ninh nyei ndiangx za'gengh yietv yangh nyei ni. Ganh zeiv se heuc zoux cây mật gấu. Mv deix se ganh zeiv se heuc zoux cây mật gấu nor. Naaiv zingh dorng, jangx zingh dorng pai daaih naaiv. Mv deix ndie, mv zungh ndie zoux duqv ndie camv oc. Pai daaih buo, pai daaih buo, buo wuom, buo wuom hopv. Mv zungh ndie se buo wuom hopv yaac duqv, lorz diuh kuv nyei daaih mbuo jomc daaih hopv yaac longx. Maaih camv se buo daaih nzauh sin. Mbuo hnangv mbuo buo wuom nzauh sin se mbuo guei aengx nyauv deix daaih caux zorpc zengv ndie nor, yaac guei yauz gorx daaih. Mv diuh se mienh gox mienh lunx buoz-zaux mbungv mun zungv zorc baengc zorc duqv yauz. Haaix dauh gunc nor haaix, mbuo hnangv mbuo gunc nor haaix, mbuo dorh daaih hopv zungv yauz, buo wuom hopv zungv yauz. Mienh jangc se lorz dorh daaih jiem diuv daaih mbiev kaqv. Mbiev kaqv, mbiev hlan. Haaix dauh aengx caux zengv deix se haaix dauh nor hopv diuv, haaix dauh hopv diuv longc nquin se dorn deix daaih jieqv diuv maah. Jieqv diuv. Wuov diuc zoux duqv ndie camv. Mienh yaac nongc camv aqv. Deix se horpc jiex bun mienh gox mienh. Mienh gox mienh gaengh mun, gu'zaux mun wuov, gu'zaux mborqc mun wuov. Hov, yangh nzueic gorx. Yangh dangh, ndiangx dangh, yangh dangh. Diuh ndie se naaiv se im. Mienh gorngv ndie im sai zorc duqv baengc nor wuov. Naaiv wuov, diuh ndie naaiv a'duqv paaiv gorx. Naaiv hitv se cingx guv nzaaux liuz yietc nzunc aqv. Hnangv deix paaiv daaih dangh mingh pui nqaai daaih. Pui nqaai daaih nongc nor se aengx zorqv nzaaux daaih. Diuh. Naaiv buatc aqv. Nzueic deix. Mv deix se hnangv mbuo paa nor buatc yie yangh nyei se ninh maaih ninh nyei ndie-mueiz camv. Gaanv zengv mbuo pai duqv muonc deix se maaih mueiz gauh fatv camv, gauh fatv kuv buov. Wuov hnamv diuh se yaauc daaih. Ziangh haic. Mbuo hnangv deix gorngv maaih deix muoz-doic horpc ninh mbuo gauh fatv hiuv duqv nongc diuh ndie horh. Ninh mbuo aengx gauh fatv hiuv duqv diuh ndie zoux duqv baengc camv horh. Naaiv ndui naaiv mingh maaih ziangh hoc mingh mbu'ziex norm ziangh hoc se daaih lorz duqv mv deix. Maaih dongh hnangv nor mingh dangh hnoi ih zanc nor zuqc maaih yietc hnoi, lamh deix yietc hnoi oc. Ih zanc nor maiv nangc maaih. Ndie mienh yietc kaaix, an deix ndie henv daaih mienh yietc kaaix gaeqv daaih dorh mingh wuov jiex domh ziuh, ninh wuov jiex domh ziuh maaic mi'aqv. Dongh hnangv se faaux diqv dien qaqv zorng nor haaix zungv haaix zanc zorqv nziemc zengv oc. Hitv nor mv buatc loh. Ih zanc se oix nongc zungv maaih loh. Ndie zoux duqv baengc henv, zoux duqv baengc henv daaih. Mienh kaaix gaeqv nzengc taux ziex mingh, gaeqv daaih maaic nzengc aqv. Mv deix se yiem mingh i hnoi se daaih lorz duqv daaih. Lorz daaih jiem diuv a'deix maaih haaix dauh mienh muoz-doic daaih nziaauc se zorqv daaih bun hopv, yietc kaaix hopv yaac. Deix se mbuo puix nqaai daaih, puix nqaai daaih henv. Hnangv duqv norm hnangv biqv bieqc nyei, pai biqv bieqc biqv bieqc nyei hnangv naaiv nor se ninh se maaih mueiz, cuotv mueiz camv. Mbuo pai hoc zungv nor maiv cuotv mueiz. Cuotv mueiz nyei guonv se mbuo oix zuqc buov lauh. Mbuo zuqc buov lauh ninh cingx daaih cuotv mueiz. Gorngv taux mbuo pai duqv bieqc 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 nyei hnangv naaiv nor se mbuo se kuh buov siepv. Naaiv. Se mingh i hnoi cingx daaih lorz daaih. Jiemx diuv daaih ninh yangh mv yangh oc? Yie yangh nyei oc. Yangh. Jiemx diuv daaih yangh kuv. Diuv gengh yangh guai. Diuv se ninh se im, mv nangc kuv hopv. O, pai yietc ndorm. Maiv mangc ninh nyei ga'nyiec ndorpv nor mv buatc yangh. Oc. Se gu'nyuoz ninh nyei ndiangx se yie yangh. Wuov norm muonc mv buatc mi'aqv. Meih mangc yie naaiv pai, mangc gaax mbuo nyei biauv gaux hlo daaih fai gaengh. Nor ga'naaiv pai ga'ndie hnangv deix naaiv, ziux naaiv yaac pai ga'ndie zungv jiex nzengc orqc. Yungz gau kuv hlo deix naaiv. Gaax zuqc bieqc gauv. Naaiv mangc mv nangc jienv orqc. Ih hnyangx biouv zungv gitv haic nyei loh. Leiz-dorngc, leiz-dorngc. Maiv maaih nyei nzueic haic oc. Naaiv bun naaiv maaih deix mienh muoz-doic heuc jui nor wuov, hitv ninh mbuo aengx heuc jui deix nor orqc. Nyei hnoi maaih deix yiem haav ndorm Meiv Guoqv ninh mbuo heuc zuiz mingh bun, zuiz deix ndie mingh bun ninh mbuo nor, yie mingh heuc gorngv ndiev deix ganh nor maiv buatc dorngx, maiv gaengh maaih dorngx zuiz. Ninh mbuo maiv gaengh zueiz jiex ndie mingh huaav Meiv Guoqv daaih lorz mv gaengh buatc dorngx, deix mingh huaav Faam Dorngh. Mingh huaav ndor Domh Saengv Juiz mingh go nyei oc. Ninh mbuo gan ndor feix cie, gan wuov deix cie ndaix juiz mingh huaav. Mingh huaav Faam Dorngh Saengv cingx daaih juiz duqv ndau mbuo naaiv juiz maiv duqv. Wuov hnoi yie mingh naaic gorx, naaic gorx ndiev ninh mbuo, ninh mbuo maiv zuiz. Gorngv naaiv se zuqc mingh huaav, zuqc mingh huaav ndorm Faam Dorngh cingx daaih juiz duqv nor. Duqv yie mbuo nyei video taux naaiv se hitv naaiv. Yie mbuo hitv aengx i dauh mingh pai dangh naaiv. Duqv pai daaih, zuqc i dauh pai se pai duqv nzengc mv ndui oc. Pai daaih deix wuov aanx huaav zuqc juiz mingh butv kaaix muoz-ndorm muoz-doic. Laengz zingh mbuo ganh muoz-doic oc.